Gua kemana ya? Lah, gua lagi bukain pintu. Nyak. Nyak. Mana nyak? Kain, Madun pulang. Nyak. Nah. Nggak dikunci. Oh iya, disengkelit. Ganjel. Udah pulang juga gua. Gelap amat ini. Iya, kacamata belum dibuka. Etah kemana ini ya gua ya? Ah, nyari aki-aki ah, kali aja gua dibagi duit nih ya. Aki-aki gimana biasanya ya dia ya? Oh, gua baru inget gua. Biasanya dia di kebun dia. Coba gua lihat di kebun, pasti dia lagi metikin daun singkong nih, gua udah tahu banget nih. Ah, gua ke kebun ah. Iya, pintu belum ditutup. Pintu dulu ah. Jangan maling masuk. Kebun dulu ah. Wah, ngadem enak di sini kali ya. Ada salon ini, pas banget lah kita nyetel musik kali di salon ini ya, enak nih. Ambil kangkong kok lagi ngapain ya di kebun ya? Nyetel musik lah, enak kali di sini nih nyetel musik nih. Cara ngidupin gimana ini ya? Hidup nih. Berulang-ulang kali telah kukatakan diriku ini hanyalah seorang biduan yang bikin kau cemburu kepada diriku. Cinta dan kasihku hanyalah Ya habis lagi kita lagi nendang ini, lagi joget lagunya dah ah. Ah, gila, udah mau hujan ya. Nyari ngkong dulu dah ah. Wah, kayaknya ini kudu gua susul temen lama gua si Joko Kendil nih. Udah lama banget, gua udah bertahun-tahun kagak ketemu dia. Udah nyampe mana tuh orang ya? Gua mau nyusul ah. Wah, gila. Kong, Kong, mau kemana, Kong? Kamu mau ngapain kemari? Lihat gua aja. Ah, lah duduk dulu sini lah, tunggu sini. Kong mau nyusul temen Kong yang udah lama kagak ketemu. Ya kamu tunggu sini ya. Ya. Ah. Sini nih duduknya nih. Sini duduknya. Ya, Jangan nakal-nakal lo. Ah, Engkong mau pergi dulu, mau ngambil kuda. Kalau aku pergi? Jangan. Wah, itu rumah Engkong itu. Wah, pas banget lah. Itu bocah ngapain ya di situ ya? Dia lagi ngapain? Lagi nungguin Engkong, lagi ngambil kuda noh. Iya, dia mau nyusul Joko Kendil itu, ambil kuda. Lah, dia lagi nyusul Joko Kendil. Iya. Lah, benar-benar dah tuh si Engkong dah. Lalu ngapain sih tuh? Nih, biasa macam. Ya, iya laki kurang kerjaan aja. Nah, itu engkong itu. Lihat dah. Nah, tuh. Ya, engkong naik kuda itu. Buset deh. Dandanannya begitu kayak Joko Kendil dia itu. Aduh, ada aja sih engkong. Kong, mau kemana? Lu mah tenang-tenang aja di situ loh, berdua. Ah, gak usah tahu urusan gua menyusul Joko Kendil. Ah. Ada yang ngomong deh. Ya ilah. Kong, mau kemana lagi? Ya elah, ilah kaki dah. Ah. Emang nyampe ya, Bang? Pakai kuda gituan. Bener-bener kong dah. Kurang ngejalan aja dah, kaki-kaki medat.